Subaru Levorg'la birlikteyiz. Subaru'nun en yeni modeli olan bu görmüş olduğunuz Levorg, yeni 1.6 litrelik turbo beslemeli güçlü benzinli motoruyla ve station wagon karoseri sayesinde sunduğu geniş yaşam alanlarıyla hem sportif kullanım hem de aile kullanımı beklentileri olanların isteklerini sonuna kadar karşılayacakmış gibi gözüküyor. Bakalım gerçekten de öyle mi? Gelin hep beraber incelememize başlayalım demeden önce sizi kısa süreliğine bu aracın güzel görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Nasıl, beğendiniz mi? Gelin bir de yakından bakalım Levorg'un nasıl olduğuna. Levorg'un önünde kendini belli eden 2-3 tane farklı tasarım detayı var. Bunlardan bir tanesi C formlu farlar. Ama daha önemlisi Subaru'nun bu havalandırma olan kaputu. Bunun ne için olduğunu Subaru meraklarının tabii hepsi biliyor. Ben bilmeyenler için kısaca söyleyeyim. Bu turbo beslemeli bir araç olduğu için buradan giren hava intercooler'ı soğuttuğu için böyle bir uygulamaya gidiyor Subaru. Ve bence çok karakteristik bir görünümü var aracın. Son olarak da buradaki panjurdan bahsedebilirim. Altıgen formlu bu krom panjur da yine Subaru amblemini taşıyor ve önden baktığınızda aracın iyi bir bütünlük içinde sportif görünmesini sağlıyor. Burada önemli bir tane detay var. Bu da krom görünümlü yan dikiz aynaları. Bu araç tek donanım seviyesiyle ülkemizde satılıyor. Zengin bir donanımı var. Yani deri döşemesinden cam tavanla 18 inç jantlara kadar hepsi tek bir pakette 114.900 TL'ye satılıyor. Bu da buna dahil ve biraz Audi'nin RS modellerine gönderme yapılıyor burada. Bana sorarsanız ufak bir detay ama göze hoş gözüküyor. Marşpiyerler de diğer birçok otomobildekinden farklı olarak biraz daha çıkık tasarıma sahip. Bence göze hoş gözüküyor. Göze hoş gözüken detaylardan bir tanesi de yine 18 inçlik jantların durduğu halde bile sanki dönüyormuş izlenimi verilmiş olması. Bence iyi bir tasarım. Son derece sportif olan gövde burada sağda ve solda yer alan iki tane egzoz çıkışıyla kendini gösteriyor. Otomobilin motoruyla ve gücüyle ilgili konuları her zaman olduğu gibi birazdan anlatacağım. Ama otomobilin arkasına gelmişken kısaca bir de yükleme hacminden bahsedelim. Bu manuel olarak açılan bagaj kapağının altında 522 litrelik bir yükleme hacmi sunuluyor. Buranın düz olmasından dolayı bu eşiğin buraya çok kolay yükleme yapabiliyorsunuz. Ayrıca arka koltukların tek dokunuşla yatırılabiliyor ve dümdüz bir satı haline gelebiliyor olması da yine fazla ve büyük yükleri buraya kolaylıkla koyabileceğiniz anlamına geliyor. Fakat benim bir tane eleştirim var. O da benim biliyorsunuz boyum 1.78. Fakat şu anda bile ben bagaj kapağını açtığım zaman kafam neredeyse değdi değecek. Fakat boyunuz benden daha uzunsa, mesela Ufuk gibi bir boyunuz varsa, Ufuk senin boyun kaç? 1.91. 1.91 görüyorsunuz, bu adam için bu tip bir bagaj kapağı sıkıntı yaratabiliyor. Son olarak da sürüşe başlamadan önce gelin arka koltukta bizi nelerin beklediğine bakalım. Yatırdığımız koltukları tekrar kaldıralım. Bu arada içine binmeden önce şundan da bahsedeyim. Bakın kapılar 90 derecelik bir açılma kapasitesine sahip. Bu sayede hem buraya iniş binişler kolay hem de çocuk koltuğunu yüklemek istediğiniz zaman da çok rahat bir şekilde yükleyebiliyorsunuz. Diz ve baş mesafesinden bahsedecek olursa benim oturma pozisyonumda diz mesafesi gördüğünüz gibi gayet iyi. Baş mesafesi de bence beklentileri sonuna kadar karşılıyor. Hadi artık sürüşe başlayalım. Levorg'un içine biner binmez gayet kaliteli bir kokpitle karşılaşıyorsunuz. Burada diğer Subaru modellerinde olmayan konsolun üst kısmı ve vites konsolunun çevresi bile deri döşemeyle kaplanmış ve hatta otomobilin sportif ruhunu yansıtması açısından mavi dikişlere yer verilmiş.
Ben şahsen mavi dikişleri çok beğendiğimi söyleyemem ama geneline baktığım zaman konsolun gayet şık ve sportif olduğunu söyleyebilirim. Sadece deri kullanımıyla kalitenin arttırılmış olması değil, bu üst taraftaki yumuşak plastik malzemelerde kabindeki kalite hissine bir artı katıyor. Göstergeler gayet okunaklı. Burada bir tane dokunmatik multimedya ekranı var ve ona hem kolay bir şekilde erişiyorsunuz hem de çok kolay bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yol bilgisayarı ekranı bu konsolun üst kısmında konumlandırılmış ve o da kolay bir şekilde takip edilebiliyor. Küçük eşya gözleri konusunda Levorg'un kokpitinin cömert olduğunu söyleyebilirim. Vitesin önünde gayet geniş bir alan var. Vitesin arkasında da bir tane sürgülü alan ve birçok eşyanızı koyabileceğiniz kol dayama bulunuyor. Gelelim Levorg'un motoruna ve sürüş özelliklerine. Levorg'da Subaru'nun her zaman olduğu gibi Boxer bir motoru kullanılıyor. Fakat bu 1.6 litrelik silindir hacminde ve turbo beslemeye sahip. 170 beygir güç ve 250 Nm tork üretiyor. Yani baktığınız zaman tam bizim ülkemizde aranan küçük silindir hacmine sahip güçlü bir benzinli motoru var Levorg'un. Bu motor Levorg'da Subaru'nun Lineartronic diye adlandırdığı sürekli değişken oranlı CVT bir şanzımanla kullanılıyor. Şanzıman daha önceden kitlenmiş 6 tane orana sahip ve bunu istediğinizde manuel olarak direksiyonun arkasındaki pedallarla kumanda edebiliyorsunuz. Motordan bahsedecek olursam söylediğim gibi zaten kağıt üzerindeki rakamlar motorun güçlü olduğunu söylüyor. Bu günlük kullanımda da ayağınızın altında zaten bu gücü çok rahat bir şekilde hissediyorsunuz. Yani Levorg bastığınız zaman gidiyor. Fakat benim burada bir tane eleştirim var. O da bu sürekli değişken oranlı şanzıman her ne kadar klasik tipteki otomatik şanzımanlar gibi değişimler gerçekleştiriyor olsa da yine de diğer şanzımanlar kadar efektif olduğunu söyleyemeyeceğim. Yani bu motorun klasik tipte bir otomatik şanzımanla veya manuel bir şanzımanla içindeki potansiyeli çok daha iyi bir şekilde yansıtabileceğini düşünüyorum. Subaru her ne kadar bu otomobil için Station Wagon değil Sport Tourer diye bir isimlendirme getirmiş olsa da sonuç olarak içinde bulunduğu sınıf anlamında bu bir Station Wagon. Ama tabii belli farklılıkları var. Zaten Subaru'nun da bunu bu şekilde adlandırmasında belli kriterler var. Bunların başında da otomobilin hem güçlü olan motoru hem de sürüş özellikleri yatıyor. Levorg STI'nin altyapısı üzerinde şekillendirilen bir araç olduğu için bir kere yola sağlam basıyor ve sert bir yapısı var. Yani otomobilin gücüyle sürüş karakteri birbirini iyi bir şekilde yakalıyor. Yani bu otomobille virajlara hızlı girdiğiniz zaman hızlı bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Yere sağlam bastığını size her daim hissettiriyor. Fakat direksiyon tepkileri o kadar hızlı değil bana sorarsanız. Yani biraz daha hisli, biraz daha sert ve isteklere daha net cevaplar verebilen bir direksiyon sistemi olsaymış gerçekten Subaru Levorg'un sürüşü tam anlamıyla tadından yenmezmiş bence. Yine de günlük kullanımda direksiyon sisteminin yumuşak olması birçok kullanıcıyı memnun edecektir diye düşünüyorum. Süspansiyonların da gergin yapıda olması özellikle otoyol sürüşlerinde ve virajlı yollarda size konforlu ve keyifli sürüşler sunuyor. Fakat tabii bir de bunun şehir içi ayağı var. Yani şehir içindeki bozuk zeminlerden geçerken, kasislerden atlarken aracın gerçekten sert bir yapıda olduğunu hissediyorsunuz. Bu da bu sınıftan konfor bekleyen birçok sürücünün hoşuna gitmeyebilir açıkçası. Tüm Subaru'ların 4 tekerlekten çekiş sistemine sahip olduğunu düşününce bunu bir Subaru test ederken özellikle vurgulama gereği duymuyorum. Ama bunu da yine söyleyeyim. Levorg da diğer tüm Subaru modelleri gibi 4 tekerlekten çekiş sistemine sahip. Son olarak da size Levorg'un yakıt tüketiminden bahsedeyim. Ben bu aracı 340 kilometredir kullanıyorum ve şu anda yol bilgisayarında bana 10.6 litrelik bir tüketim ortalaması gösteriliyor. Bu değer aracı ilk kullanmaya başladığımda daha yüksekti. Çünkü hem şehir içinde geçirdiğim zaman daha fazlaydı hem de otomobilin dinamiklerini görmek için biraz daha performanslı kullanıyordum. Fakat ilerleyen süreçte özellikle buna otoyol sürüşleri de eklenince yakıt tüketimi buralara kadar geriledi. Sonuçta böylesine güçlü bir otomobil, 4 tekerlekten çekiş sistemi, otomatik şanzıman gibi öğeler bir araya geldiği zaman zaten bundan daha düşük bir tüketim değeri beklemek bence mantıksız olur. Tabii yine de siz eğer ekonomi yapmak isterseniz, önceliğiniz ekonomi ise ve kullanım stilinizi ona göre eğer düzenlemişseniz daha aşağılara düşebilirsiniz. Ama bana sorarsanız standart bir kullanıcı günlük kullanımda aşağı yukarı bu değerlerle gezecektir. Subaru Levorg görünümüyle insanları etkilemeyi başaran bir araç. Açık söyleyeyim, ben bu aracı test ettiğim süre boyunca
Kim gördüyse bana aracın çok güzel olduğunu söyledi ve ben de buna inananlardan bir tanesiyim. Eğer siz bu sınıfta çok konforlu değil belki ama geniş yaşam alanları sunan ve performanslı bir araç düşünüyorsanız bence Subaru Levorg'a mutlaka göz atmalısınız. Görüşmek üzere.